Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. Today, I'm going to be talking about two videos about this 49 years old man who hail all the way from Ogun State. His current city is that he's from Calabar, but he stayed in Ogun State. So he na 49 years old. And another video still dey wey I go still do, wey the man na early 50. So wetin he still do, he disgwangwan him own niece wey e dey 15 years. So this first man wey dem dey call Akpan So, wey I wan first talk him matter, he na 49 years old. So he disgwangwan him own pikin wey e dey 12 years. Ehen. Na for the past 5 years, na e start to dey disgwangwan the pikin. Oh my God, I no know why many all this kind calamity come dey happen for inside ogbonge Nigeria 247 every day by day. If you your on Facebook or you go your Instagram, na different different palava palava na you go dey hear. Different different news wey e no, that is uncalled for, na you go come dey hear nowadays. Wetin come dey happen, we no understand. So my people, before I go give una the full details, make I first just hail the full house first. Abeg, if today happens to be the very first time of coming across this video, or you first dey watch, you never subscribe, abeg, make you use this opportunity to subscribe and also hit the notification bell, so that anytime wey I take upload any new video, you go be the very first person to be notified that I just uploaded a new video. By doing so, God bless you. To my new subscriber, you all are welcome to this wonderful platform. And to my returning subscriber, may God Almighty bless you all for me in the mighty name of Jesus. Amen. So my country people, as I earlier dey talk and dey go, this 49 years old man, he get wife and plenty pikin dem. So wetin come happen? Him pikin dey 5 years when he start to dey, e dey 7 years when he start to dey disgwangwan this him own daughter wey him born. This one no be pikin wey dem give am make him hold for dem o. Na the one wey him born by himself with him wife. Ehen. Na him him dey disgwangwan for how many years? He disgwangwan this girl for 5 years, dey chop him kpekus. My people, I no know wetin dey wrong with some father of nowadays. You understand? Thank God say the pikin don come get the matter reach nose, say that she come tire, na she come run, come go report the matter to police. How can person papa just dey do this kind thing to him own pikin? I no understand. You understand? I no just understand. I no know where the matter for dey come outside. Like, your own pikin wey you born, Jesus. If una even hear the where, that is the reason why him dey do am. Oh my God. Because if you see the kind curse wey dem don pour upon this man, some say, my God, I no know the kind devil wey dey enter their head, because I dey always dey talk am say devil no dey house. Devil dey Akure, why him dey Ogun State? Devil travel go Dubai. If you dey Nigeria, why you go talk say na devil na him put you for all this kind palava? You understand? For me, I no believe say na devil handwork, my dear people. You understand? Because how person papa go take carnal this thing against him own pikin wey him suffer born, wey him do him naming ceremony? My country people, make una look into this matter. Even for the video wey dem even talk sef, this man say he na 49. So a lot of people come talk say this man no be 49 years old, say he don even pass 49. Why he go dey claim say he na 49? Because the look wey he look, he look like person wey don already dey go 60 or 55 years old, my country people, you understand? Okay, I will give una the reason why he talk say him, that is the reason why he do wetin he do. Okay, he say 49 years old Umba Williams Akpan. Una know say na only Calabar people na dey do all these kind stupid stupid things well well. But my Calabar people in the house, abeg make una no vex. I just dey talk, you understand? Just because of the way I take feel. Okay, guys. He say picture above have been arrested by the men of the Ogun State Police Command for wetin he do for disgwangwan his own 12 years old daughter for 5 years. Na e dey do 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 that is small pikin. Ha, Chineke God mo. He say Akpan, dem arrest this Akpan based on say e pikin na come talk am come out say see wetin e own papa dey do to am, 'cause he don tire, so he no fit take am any more. Na make am e come cry come outside say abeg, make the whole, like, make police officer come help am. Say see wetin papa talk. Say papa say make he no tell anybody. Say if he tell person, he go turn am to RIP. So na make that pikin no gree talk come out, my people. Okay, make I give una the reason why he talk say that is the reason why he dey do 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 that in your pikin. This man, as he fine reach like this, because me I no use bad something, you understand, because of whitey. As this man look like so, you no know wetin this man talk. This man say in your wife no dey attractive to am again. Na make am him go dey do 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 in your pikin. Imagine the concombility. Imagine the concombility. He say in your wife no fine reach again. Say e no dey nice. E no dey see this thing for your body again. Meaning that the woman no dey attractive again. Say the woman don old. Na make am e come dey carry in your pikin, dey put am for inside in your pikin body, my people. Wetin this man do, e good so. Ah, reading this news, mama mia, e get as e be for my body. Because the news, oh my God. How can a whole father do that one to your own pikin? If your wife no dey attractive again, say she don old pass you, because I no know who senior each other for the two of you. Why you no get a second wife? Why you no get side chick for outside? Why e come be say na the pikin wey you don suffer for after 9 months, na you wan come spoil in your career? Oga Akpan, Oga Akpan, wetin you do? I no know whether God go fit forgive you. For the past 5 years, you dey carry this your cassava take dey wound that small innocent pikin for 5 years. Ah, may God have mercy on you. Because the kind swear wey people swear for you for here, I no know whether God go fit, whether the swear no go comot for your body. Because some say make dem just put you for inside the garden room, make dem throw away the key. He say, what you, wait, are you attractive? You look at yourself, your face sef. The woman even try to even stay with you because dem say you be like robot. You yourself, you dey attractive wey you go talk say your wife no dey attractive. He say one wey don reach 75, I believe say na nine. They say you don even reach 75 years. You dey talk say na 49 you dey. So you no give your real age to police. Ha, haba. Things dey happen. Sometimes I dey always dey talk, I say na Africa things are happening. Sometimes we no fit, that is, since we be Africa people, I no sure say all these things na ordinary. For me, for me, for me, for me, they no be ordinary, my people. You understand? For papa to dey do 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 in your pikin wey e dey 7 till e come turn 12, 5 years. Na this, ah, that pikin e suffer. As I dey talk to una so, they don carry the pikin enter inside hospital. They wan go take care of am. You understand? So I no know how that pikin want, how e wan be for life. You understand? So how she wan feel if she don grow up, all those things. You understand? Imagine for 5 years, say mama no dey attractive again. Na make am dey do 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 in your pikin. When second wife full outside, second wife full outside. Shine Osewigi, he even dey look for second wife before he even come even jam the man wey come make am fourth wife. So you understand? Second wife dem brekete for outside. Why this innocent pikin, oga? Why? Why the innocent pikin? My people, the story get as e be, my people. Make I enter the second video wey e make me come out for today. My country people, this man, this one na for Lagos, na this one for just happen. Na exactly the same thing like wetin still happen for this Ogun State. Na e still be this one, my people. This man, he na, hey, Chineke me, he na 50 something years old. He get wife and the sister-in-law wey dey stay with them for house. So the sister-in-law na no be the woman born am, na another person, na him, thy sister na him born am. So they come give am. So that one na just 15 years old pikin. Come dey stay with this man and this him wife niece for house. They say this one na 43 years old. This one wey grab like a Atiku. So they say na 43. This one not senior Atiku. So this 43 years old man, Jonas Ninobia, picture above. They say him disgwangwan him own wife niece for inside Festac for Lagos. I no know wetin dey do all these men of nowadays. I no know wetin be their stress at all. Imagine papa dey do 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 your pikin. Uncle dey do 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 your niece. What is going on? What is going on? Why una just get this kind wicked heart like this? Why? You understand? As you grab reach, you no get money to carry okpo for outside. Okpo miliki full outside, you go see 3, 5 euro, 3, 5 naira. Even for free, so for me, just give am transport, buy am shoe and Indomie for Mala joint. You understand? Why those small small pikin dem? These things wey una dey do, the wrath of God will surely catch up with una one day, because na wetin una sow, na una go reap. You understand? So una sow okra, una go reap okra. Una no go sow yam, una go reap okra. Una sow okra, go reap rice. No, na wetin una sow, na una go reap. You understand? So as I dey talk to una so, na this man, they don arrest am, just like the other one. Him dey police custody now. So the small pikin, they don carry that one go hospital, make they go treat all him body. So if the way you take grab, no be say this your cassava go take grab, how small pikin like that go fit carry this thing? And no be only once e do am. E don tey wey e dey do am. E tell the niece say, because they no write her name for here. They tell am, e tell am say make e no tell anybody. If e tell people, e say e go delete am. So that fear, una know say small pikin, na the way they take dey fear. Na once you just tell them say if you just do this one, we just delete you. And the pikin no come do talk that one, you understand? So no come talk come outside. But know say one day be one day, nemesis must surely catch up with all these people, you understand? Nemesis one day, one day must surely catch up with them. So na the day of reckoning, na it be this one. So na so they take call Olopa for am, you understand? How you want make your wife feel? Imagine you disgwangwan your own pikin. Imagine another person disgwangwan him own niece. Person wey you take like your own pikin for that house. So how you want make the pikin feel, or how you want make your wife feel, or if your children hear am? Some, me, I dey talk say na evil people, that is, na, in the sense say na, as I want to put am o, na devil work. But nowadays, e be like say na dem come dey invite the devil say, "Abeg, I wan do something in your name. Just borrow me your name first. Me, I fit just use am first. I go return am." Ehen, because the way some people come take dey behave nowadays, no, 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 no. The mess don too much. You understand? So na make me just dey always dey talk am say e be like say na devil dey use them. Ehen, but this time around, devil no dey house. Him dey Dubai. You understand? Him dey Dubai, follow Bobrisky go Dubai. So my people, make una dey baba una niece wey e dey with una for husband house, and una pikin dem, make una dey baba dem. 247, dey always dey check and try to imagine that one wey dey 12 years now, whether im mama don even try. You one day say, "Oya, come make I baff you." You check all e body, you understand whether all things are well with that child, so that all this men, this animal in human form no go fit disgwangwan dem put for una care. So as una do so, na so Papa God wey dey heaven go take bless all of una. So my people, make I leave una for this junction. May this kind calamity no befall us. May God carry this bad news, this, I no know wetin I wan call am. May God carry am far away from us in Jesus' name. So my people, make I leave una for this junction. I go see una for another video wey no go too tey. I remain una humble sister, AB World Entertainment. Bye everyone and remain blessed. Cheers.